Кеше пешергән аш бик тәмле була ди татар халык мәкале. Һәм инде шул мәкалгә нигезләнеп, мин һәр атна сайын ТМТВ телеканалында тәмле көрәшкә берәр кунакны чакыртам да рәхәтләнеп нәрсәдер пешертәм. Сәлам дуслар, бүген дә кунагыбыз килде. Без әзер, димәк, башлыйбыз. Каршы алыгыз. Артист, парадист, юморист һәм гумән бик күңелле кеше, үзе Шарапҗан, үзе Рамил Шарапов. Бездә кунакта. Син мине ни балдавай? Давай күрешик, давай. Нише хәлле? Мин Хорватиядан мен кичкене шу тавышны үзгәртеп алган, әле ийләшеп итә алмыйм. Сиңа кайсы кирәк? Рамил кирәкме, Шарапҗан кирәкме? Әлегә Рамил белән сөйләшеп торыйк әле. Сөйләшәбез. Рамил, бүләген кая? Булат. Күчтәнеш кая? Булат, билек тран. Бүләк алып кайткан. Синнән таба булса, миннән иң зур бүләк, ул зур бүләкне таныштырып итәсем килә. Зур. Зур. Очень зур. Ул да булса, Шарапов шоу төркеменең иң талантлы кызларның берсе Рәзилә Динмөхәммәтова. Монда килемен. О, Рәзилә. Исәмсез. Сәлам. Нишек? Валла кулы. Үзем дә куркып кына йөрим. Аппаратура? Ушатып. Виш. Водитель дә, аппаратура да, декорация да, артист да. Әйе, куркып кына йөрибез инде. Үзегез дә. Әйе. Кысып. Синдә куркып. Миндә дә китү, әйе. Рәзилә, сәлам. Исәнмисез? Менә шул сөйләшә гөрдә. Сезнең һәр берегезнең теге төркемдә ике төрле тавышы бардыр инде. Нормальный үзенең тавышы. Һәм Сәхәм Рәзиләнеке. Әйе, һәм Рәзиләнеке. Әйе. Без Булатта кунакта Булат нишлибез? Без синдә инде мин үзем генә килсәм, бүген Рәзилә белән килдек. Мин югалып калдым соң, әйе, бераз гына. Дөрсен әйткәндә, мин дә бераз волнаваюсь. Рәзилә, син? Юк. Все. Рәзилә, син карап бармы тапшыруны? Әйе. Кичә карадым. Беренче тапкыр. Әйе. Бул да тапшыру шуны белән тәмам. Разиля кайтып китсәң дә булар дип тиге. Ни? Безнең тапшырыбызның бар генераль спонсоры Кукмара металл сәүдә заводы. Һәм аның менә шундый табалары бар. Менәләр, табалар, кастрюльләр. Бүген сез шул таба өчен үзара көрәшәчәксез. Юк, сез көрәшәсез безнең телевизион тамашачыбыз белән. Әйе, сиңа таба кирәкме? Конечно. Ничек кирәк булмаса мәйдә. Все, Рәзиләгә бирәбез. Конечно, сезне тәрбияләп торырга. Булай, хәзер элегерәк ничек кирәк иде? Элегерәк безнең тамашачыларыбыз рецептны юллый идре, мин аны күрсәтә идре, мин шундый бер пешерергә кирәк дибеме? Сез шуңа карап пешерә идегез. Бирелгән мына бу тәге ингредиентлардан дип әйтәйек. Хәзер ул фотоны без күрсәтмәйбез. Хәзер нәрсә күрсәтәбез? Концепция буенча. Бер нәрсә күрсәтмәйбез. Без хәзер җәеп салатын нашыл тәге яисә борисны пешерергә кирәкле ингредиентлар, продуктлар, әйе. Һәм без нәрсәдер шуңардан. Һәм сез шуңа карап әйе пешерәсез. Шамалап. Мөгаен бу шулай бер дер диеп әзерлисез дә. Тапшыру ахырында теге фотоны барып күрсәтәбез, чагыштырып карыйбыз. Туры килгән. Әйе, әйе. Менә, о, ат. Рәзилә. Туры килгән булса, менә нинди ингредиентлар кирәк? Таба сезнеке. Юк, без бирәбез ингредиентларны. Әгәр дә туры килмәгән булса, таба кала монда. Сезгә. Безгә. Ә икебезгә ике төрле ризык. Юк, икегезгә берәү инде. Бер нәзерле сез икегез дә берне. Аңлашылды ма? Әйе. Хәзер менә ул теге эшли, эшли аңлашылачак дип әйтсәләр. Шуңа күрә җиңнәрне сызганабыз да. Так. Мин ике сызган. Көрәшебезне башлыйбыз. Я, менә бөтен ингредиентлар шул. Башка бер нәрсә. Тек, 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 тек. Кишер, ша. Кишер, ша. Марков, ша. Тавык. Тавык, ша. Тавык, ша. Һәм сыр белән петрушка. Рәзилә, син сөйләшәсеңме бүген безнең белән? Лаваш. Әйе, әйе. Менә үзенә нәрсә кирәк шуны карады ул. Пешерергә яратасыңмы? Әйе. Нәрсә пешергәнең бар, Рәзилә? Менә гастрольләрдә нәрсә пешерә? Нәрсә пешертәләр синнән? Ролтон. Макарон. Әйе, макарон. Макарон, сосиска, пельмен. Ты тис әзерләнә торган тис. Йок, әле менә завтрак кына макарон. А, бу әле иртәнге. Без әле. Әле аннарсын обед, ужин. Тукта, а обедын инде кафеда ашыйсың инде юлда барганда, ә кичкесен сезне тегендә ашатар, концерт куйган җирдә. Ашаткан җирдә ашаталар инде. Ну, күбесенчә ашаталар. Без ул тәмле бәлешләрдән соң кайтып менә ими тыкмашлаш ашыйсы киләбез. Шулаймы? Да. Иштегезме? Бүтән бәлешләрдән китмәгез рәми. Юк, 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 китегез. Я, әйдә нәрсә әзерләп була, менә менә Рәзилә син итеп кара. Мин башка бер генә идея килә, ул да булса шаурма. Шаурма. Так, мин дә шаурма килде, тагы нәрсә эшләп. Тиге ябылды бит ни хәзер бездә. Мондай мәхәрифә әйберләр. Тиге нәрсәле рол.
Biz de bir halk büyük başlı. Tek bana bir eğlendirip şağı eğlendirip bula. Eee? Şaurma. Siz ne pişirin Razile? Şam... Rulet şam donuts. Ha? Rulet. Rulet yasarın. Demek, rulet. Lavaşka butap. Eee, lavaşka... Anasının kisesini avet yapıştın. Eee. Tak, tağın neydi variant? Min hoş pişiririm. Yok, min ne başka bir şağı, bir nesek ilmi. Ne şulana? Nesek pişirip bula. Min, bilmeyim, şaurma şağım var. Markovka. Şaurma için bundan istedir, jitmi kibet. Bilesin mi lan şaurmağa mı da? Mayonez mi? Pomidor, mayonez, soslar nedir jitmi kibet. Nerse bulurga mümkün bu? Bu? Bilmeyin, bence sizden. Nesek kese şul bula? Razile, ne şey biz? Ruletta toptaradın. Etit, kıyra kıyra kıyra. Haydi. Haydi, o ayırma ayırım pişirip çıkabız karpışın. Yok, tavuğu ne barıp? Kızdırığa kere. Ne ye? Ben onun için bar kukmara tabasa ya bunda kupuylat. Minim başıma... Ye sana pişirip de bula, yemek kastürülde bar. Minim bir nesek ilmeyi başıma, minimşe tozul rulet. Haydi şu olay bulsun. A rulet ka tavuğuna çiğ tabi. Sandviş kat. Sandviş? Sandviş, buterbrot. Ну, sandviş şu şaurma bitindi. Kimge neşek? Neşek büklerde neşek. Nedir bir fikirge barı bir kederge kerek? Eyi. Şaurma tipinde ağırıp, eber pişirebiz. Nu, tu gerek tuğul ya. Ne bu? Eyi, bulat biz. Türebiz de. Öyle, tavuğun kızdırabız da, kızdırasız da. Aha. Sırını uasız da. Kayım? Bana bir nesil şiresi yok. Nesil eyi, bir neşe ilişke bulabiz de, netigin istene. Bulat başlatabız da. Nesil ettirip, eyi, bir neşe ne yasıyız da, minamda şokmak bırak bulayın da, şokmak bırak. Nesil ettirip, anasını tavuğun tavada kızdırıp alabız. Tiyağın, buyağın, neyse. Aha. Tamam, şunu bile şu. Şunu bile şu. Jingil iken? Jingil. Başlı bizim? Onun için birerges hazır. Tavuk turu başlayın. Birerges sırını uva. Buladır bit. Rezile koysunuz. Koysunuz tavuk, koysunuz sırga yabışa. Eyle sen sır, min tavuk mu? Ha? Min tavuk. Şuta, oysa, eyle mine alınan. Sen alıysa mine buyurak. Sen alı mine mısın? Siz rezilege deyip tavuk nezirlege ne? Eyle mine mısın, mine mısın buyurak. Mine sen tavuk mu, ya mı? Tak. Min emin sponsorını İlan İter. Bizim tavşırımızdan general sponsoru Kukmara Metal Saot Saba Zavodı. Kukmara Saudiya markası ol vaqt bilen sınalgan Saot Saba. Özimizde Rossiyada yetiştirilir. Haliga zamanca şap Saot Sabanı siz hazır indi internet kibet aşağıda alırga mümkinsiz. İngizge o kitere bileşekler. Hem şulay qalarının bar üzerinin firmini kibetleri Kukmara'da. Bar Kazan'da 4 kibetleri. Pavlovkin Ramı 114. Adresi boyunca ornaşkan birinci kibetleri. Anasın Richard Zorga 11 B. Gorki Park Soda üzerinin birinci katında. Мусин урамы 23 б кварталда һәм Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында менә керәсез дә шунда Кукмара табаларын, костюмнарын, казаннарын алып кайтып китәсез. Бигрәк дә инде менә 8 март бәйрәмнәрендә, оман яз бәйрәмнәрендә бик шәп бүләкләр булды инде. Бу мен моны Иратка бүләк итсәм дә була, Иратка янына бүләк итәргә бар. Qozonları, kapitilnileri, jeykini, jeykini şunan da bilesin mi kupma. Yarar, eydeki sizden gastroller turunda sileşebiz. Ey, itne turar kabul olsun, değil mi? Biz vaklap turuyoruz indi, ne? Yarar, yarar. Sen bizge bir neydi de podcast'ı bilmişsin indi. Ramil şunu sıkızıp, min üzünde bir neyse bulasın. Ey mi ne? Eyi, ben bana da etmeler. Çünkü bir iki eğitim karaganlar ya, min kişiye buluşa başladım, anlatsa ayıklar. Bulat! Razile, min sizinim. Biz bugün tabasız pek bitiyoruz. Bu mesinle dediler de. Sen her vakit kişiye buluşasın. Şimdi evet kişi bitiyor. Sen bilesin bitiyor. Evet, bileyim indi min bulat. Şuna göre mi? Bulgan gazlayım bitiyor. Gül buluşam indi min şu kişiye. Min buluşka jingeler. Ey mi? Normal, normal. Mina may vermezsiz mi iken Razile? Razile, hadi sen silahlı uzunlu. Ne kili bilektin sen Ramin Şarapov Türkmen'e mi? Birga okuduğunuz mu siz? Yok. Yok, biz birga bir tiyatro uçilisinde okuduk. Menin deyirterek tamamladım. Razile, sen neçen yılda tamamladın hala? 15 yılda tamamladım. Tamamladın da, iyi, ondan son? Ondan son... Ya, neçen kişinin işe rastı olman? Bizim dersin ne ettiğiniz? Klip çoktu. Min birinci tabgır klibimi düşürgende, Kil Utır Yanıma deyken klip var idi. Aha. Var mı değil o, var idi deyip öyle. Var, iyi. Koya kurdum iken min Razile'nin birinci tabur. Min isimlerim de çıktı indi. Kimdir teqdim ettim, ben şundaki kız var deyip. Eybet, harizmatiştini, zor, talantlı. Min Razile'nin birinci tabur şu klipka.
Çakırdım şundan tanışıp kaldık da biz. Hem şundan. Şundan neyse rezili. İşlep gittik buraya. Elinde. Şu klip çıkıyor arkasında. İyi. Mene bir de. Hem şundan birli neçe yıl indik biz. Bir yaşlı biz. Jide. Üç buldu. Dörtüncü gitken durayım. Bu bulup şey var. Ali oku bitir geçtir tügül. Yok, sırazı tügül. Sırazı tügül. Anar şu işledin koylar da buldun. Yarar amelini bile bizim de biz. Monşa taşında işlep olgan yem iki yıl. Şundan sen gittim, okurağa kirdim. İşleye okurağa kirdim beni. İyi. Okurağa kirdim, kaya yürüyüz toplamı. Zavuşta. Yok, rejissörüğe. Rejissörüğe, institut kültürü. İyi. Elan da okuyorsun mu, Ali okup bitirdin mi? Bana bu yıl bitirem. Allah verse. Demek olaysa siz konsertlerin de rejissörü siz mi olup çıkarsın? Başti. Yalıp kına. Не волнуйся. Сила, сила, син, кыюрак сила, нормально ты сақтак. Так, эе, на мен. Буларга телем. Ну, көбесенче шулай. Хәмо, быел Алла берсә Рәзиләбезнең, укып бетерәсең бит. Эе, Алла берсә укып бетерәм. Бик сиңдер укыю. Эе. Гастрольләр белән бергә. Вакыт калам укырга. Эе. Юк. Хәзер әйткәндә юк. Konsertlerden sonra birgeleb Türk'ün bilen Rezile'ye referat yazarsız. İyi, kontrolünü başlayırız. Kim diplomlu, kim nerse. Kurs bile, Türk'ün bile okuyuruz. Türk'ün bile okuyuruz birge. İyi, iyi. Bir mişe gene korakız tabi diplomu değil. İyi, iyi. Bütünümüz barıp. Ama da bitince senin birgen okutuşların tur mu zamanı? Barı bir şeyler. Ramil. Kubisinçe eyinde bizni okutkan Azat abi yanda bekin, Ravşan abi Şerif. Dersin etkinde bütün stuğanlar kibi gindi kadar. Minde şuva oku birdim gastrolerde koyduk da kırgen yugayım kadar limel. Ну, алай яхшырак та бит мин бер яктан. Чөнки сез практиканы үтеп барасыз. Яй, практика алдан. Ул теория ул, бе? Яй, бизге әйтәләр һәр вакыт. Уку бер, менә уку бетергәч инде әле күп әйбер зур үзгәрешләр булачак практикада дип. Ну, менә мин дә шулай әйтәм. Менә Рәзилә, син ничә бер диплом? Әйе. Рәзиләнең бер диплом минем бит театр училищесе. Училище аннан соң институт культуры һәм мин әле психолог. 9-дан 10-га кадәр эшлим. Кирәк булса мөрәҗәгать итегез. Иртәнге 9-дан 10-га хәтлеме? Әйе. Сәгать ничә? Яг. Вакыт узып китте. Өлгермәгәнсең син. Өлгермәгәнбез. Нинди психолог син? Психолог. Мин ИСГЗ-ны тәмамладым. ИСГЗ нәрсә әле? Институт социальных гуманитарных знаний. Психолог кемнәр белән кешеләр яшисең менә? Кешеләр белән. Дәвалыйсың әле менә. Ну, дөресен әйткәндә, менә атаның. Әйе. Мөнәсәбәтләрең. Шулай тип ни шулай психолог мы? Ну, күбрәк балалар белән дә, өлкәннәр белән дә бу беләсеңме дәрәҗәдә. Без бит инде артист буларак. Син артист икән. Син шул икенче дәрәҗәдә психолог да булырга тиеш, чөнки без бит инде халык белән эшлибез. Миңа гомумән үзем өчен кирәк. Анда ничә ел укыдың син? Өч. Өч ел ярым бугай. Өч ел ярым укыдык. Диплом бирделәр инде. Бирделәр, все-таки. Әле менә бит. Яңа нәрсәдер әйбер белдек сине зурда психолог икән белмейдер әле мин синең әйе. Нык кешеле психолог мин. Нык кеше. Шуңа күрә балалар белән булгач, балалы сәлянка да барасың бит. Әйе шу. Менә бит. Шуның кирәк булган бит. Бөтен әйбер бит бер-берсенә бәйләнеп бара. Дигән агач кашык диләр бездә. Кызда калак мы нәрсә ул. Син Казан кызы икән бит әле, әйме? Әйе. Менә сиңа бит. Кайда укыдың? Теге кайсы районда яшәдең? Жил площадка? Юк, Приволжский. Советский. Советскими, приволжскими. Приволжский, да, советский, да. Татар телен саклап калган соң, Казан кызы булмаган карамастан дип әйтәм инде. Ну без бит театр өчен дә укканда сәхнә теле бар әйбит. Әйе. Йөрәтәләр. Рәзилә инде ул безнең шәбиттер бәле машинада йөртә ул. Ул бер төшеп кала торганнардан түгел. ЗИЛ. КАМАЗ. КАМАЗ. Әйе. Ул кайсылат гастрольләр булмаганда менә пандемия вакытында ким кая бит инде төркем мәктәбенә барып тарала. Теге кем ничек булдыра, ким кая ничек эшли. Рәзилә инде ул үзен санатмады, нинди генә эштә эшләп карамады, бит пиццада ташыды гайым. Әйе. Тегендә дә барды, монда да барды, шуңа күрә. Ул төркемдә кофе три в одном. Югалып кала торганнар да бүген теге. Бүген Рәзилә синең бенефисың булачак, кемле көрәштә. Әйе. Әйе. Рәхәтләнеп. Син безнең белән аралаш, без сиңа сораулар бирәбез әм. Алайса ул безне тап шуны карап торган кебек кенә басып тора. Коридор. Әйдә, сөйлә. Менә төркемдә син хәзер кем образыңдан да, менә синең образың. Аның исеме ничек? Бармы аның? Зав клуб. Зав клуб. Әйе. Син хәзер менә бара бит концертларыгыз, гастрольләрегез, әйе. Сонда инде ул бер
спектакль көп барам ул. Ясыма, Булат, ул менә Шарапжан килеп чыккандан бирле. Әйе, без шундый бер тематик кертергә булдык. Бразилия ул күренеше бара. Әйе. Бразилия зав клуб. Клубта мин Шарапжан Качыгар булып эшлим, һәм безнең бер кызык дустыбыз участковый бар. Һәм бер заман радиода игълан бирәләр. Әгәр дә мәгәр кем иң шәп концерт программасын күрсәтә, шул шуларны диңгезгә җибәрәбез. И монда тотына кипиш бит инде. Кем нәрсә эшли? Юк, мин барам, юк, мин барам. И бер-бер арасында ярыш башлана. Ярыш башлана. Участковыйдамы? Участковыйда. Һәм без шушы тема барганда, бу бит инде театрлашкан безнең үзе бер күренеш, тамаша дип әйтик. Һәм ахыр чиктә радиода без әйтәләр, ахырдан биеп тә күрсәтергә җиңеп чыгабыз без буны. Һәм инде радиодан әйтә, чикләүләр аркасында беркем дә диңгезгә җибәрә алмыйбыз. Ләкин без сезне үзебезнең Солец гүленә җибәрәбез дим. Шундый кызыклы бәйләнеш белән барып инде ахырында менә финал сон бирә. Солецкә барып җитәсезме? Солецкә барып җитәбез, ләкин мәсәлән 3-нче сезонда булыр, наверное. А. Ә бу ахыр бетә шулай инде. Солецкә барасыз дип сез? Әйе, все, без җиңдек. Ә мин кара, бер син хәтта фраза менә концертын караган юк бит әлегә. Әлегә. Мхм. Мәгаен тигенә Шиклеләр аркасында берегез дә бармый дигәч, синең мәгаен сүзең бар дигәндә, япты вагон ишеген дип әйтәсең. Бар. Аузың нәрсә 80-90 дип әйтәсең ул урында. Япты вагон бар. Әйе. А! Менә капитан ошибитнес. Так, безнең ит кызы. Ит кыза. Ит кыза. Йо, иткә бераз тус себеп алсак, әйбәт булар дип менә. Ага. Так, без хәзер бу маркапча белән эшлибез. Без аны җәйп салырбыз, әйме? Юк, аны беләсеңме? Әйдә, чөнки менә ул теге лаваш дигән нәрсәдә ул бик тиз кибә торган рәте бар аның. Аны җәйп салсаң, аны ачсаң, әйме ул шытырдап пота. Шытырдап пота чыга, аны катканчы кыздырып алырга кирәк. Юк, кыздырмыйбыз мы? Юк, аны катканчы менә аны пешереп бетерә кирәк. Ага. Монда бөтен нәрсәне шал җәйп салдың, бөтен бер шал җалча койдым. Тирдең эшлибез инде. Әйе. Ә безнең эштә бетте кебек инде монда. А, сез нине яшел үләнне бераз турап куя аласың. Все. Так. Вот так. Менә монда. Менә монда, монда. Мынсын берәр ничек тигендә. Так, мен сиңа бирәм савыт, мә. Әйдә мин сырны ала. Сырны менә бу савытка үләнне шунда бераз оклап турап куясагыз да. Дөресрәк булар да. Петрушканы үзең башкарып чыгасың. Әйе. Кара бу эре булган монда нормально бу кисәкләр. Ну, кемнең аппетитын инде булат. Монда мен иде әйтәм бит, иң күп пешергән әйбер ул минем макарон по-флотски. Иде. Иде. Мин шуны гына яратам да буга инде. Ну хатын миңа тәмле итер беләсең нәрсә пешергән, та биш бармак. Менә биш бармак ул бит инде аш. Аш түгел. Итле ул шупада мен шу куллар белән ашый торган, моның кадәр камырлар ромбик итеп туралып, шуны. Ә синең биш бармак шуя торган хатын дисең, син ул каянсың ул хатын? Хатын буганыкы, но биш бармак ничектер. Минем бабай. Казах, казах. Казах ягы. Минем бабай үземнеке Казахстанда булган. Ләкин Земфира бабай исән булган вакытта, безгә еш кунакка килеп, инде иленгәч аннарсың, бабай менә пешергә идет. Земфираны? Да. Биш бармак. Минем ка иң яраткан ризым шул биш бармак. Алайса сезгә кунакка килсәм, анда мен биш бармак. Булат, кунакка кил, адресын беләсең, менә Казан, әйм, светофордансың направо. Кайсы светофордансың? Ан сен үзең табасың. Әйе. Алайса анда мен дә шакрасы булсагыз, безне кунакка биш бармак кына сыйларсыз. Биш бармак белән инде, әйе. Биш бармак. А бу биш бармак нишә вакытта? Бу биш бармак, менә шушы биш бармак белән кулланасың бит инде, биш бармакны ашаганда. Ярар. Димәк, тамаша ничә сәгать бара сезнең? Тамаша безнең бара 2 сәгать, юк. 2 сәгатькә 10 минут. Монда тәнәфсләр сез инде районнарда кайда тәнәфсләр? Без шәһәрдә дә тәнәфс ясаттырмыйбыз, чөнки ул теге бер дулкында башланып китә. Шарабҗан чыга башта радио белән. Эй, сибе кул чабыгыз, давай килдем әле. Радио тыңлап, аннарсын тиз генә без үзебезнең тамашаны күрсәтеп алабыз да, һәм урта бер җирдә бит әле Шарабҗан кирип китеп рамы шарап чыгыр. Мин тиз генә мыйыкларын салып, кайбер урыннар бар. Менә 30 секунд ичендә киенеп өлгергә кирәк. Мыйыкны салып, шок дигәндә, иң мөһиме теге носкилар кара булып калмасын инде, акны кигәндә. Аа. Разилә инде кайсы бар, тиз генә киендерәм, аннан шыбыклар килеп тегеле. А бит пауза да булырга тиеш түгел. Пауза да булырга тиеш түгел, әйе. Сәхнә буш калдырырга тиеш түгел. Ну, сын бит әле бар әле жүрчыларыгыз да тіркіміңіз да. А, бар, Миндияр Шаймарданов. Шаймарданов. Шулай, Әмина Галимова. Біздің тауыш операторыбыз Раил Сафин, Разиле, мен Алмаз Мустафин. Біз алтау еребіз.
Аллаға шүкір, біз енді міне зорлап шушы пандемиядан соң енді биыл міне екінші крупты бидебіз. Халық түрлі жақта түрліше. Ұзған жыл міне әзірек келгендерде артуға таба тенденция бар ма деген? Көбірек. Оның қадір масштабын ермедік. Әлі тегі жылына ерген точкаларға биыл барып жетмедік. Апрельде ғана барамыз. Но Аллаға шүкір. Мен һәр бір әйберге шүкір етемін, чөнки бұл бит әлі біздің башлангыш қана. Тәпиленіп кенә килсәк тә, һәр бер җирдә үзебезнең киткән тамашачыбыз бар. 30 кеше киләме, 40 кеше киләме, мин үземә сүз биргәнем әйтәм. Рамил, сине хөрмәт итеп киләләр икән, син достойны хөрмәт итеп шушы концертыңны бирергә тиешсең. Чөнки минем исәпләр, менә мин бер көнлек кенә артист буласым килми. 5-нче, 4-нче крупта точно аншлаг булачагын. Әйе, халыкка намус белән эшләсәң, намус белән эшләсәң, алар сине от души. Чөнки безне халык күтәрә, һәм без халыкка хезмәт итәргә тиеш. Алла берсә Шарапов шоуның 35-нче, 40-нче сезоннарында күргән насыйп булсын дигән теләктә калам. Амин. Миңа да күрергә язсын әле ул заманаларны. Әйе, әле бергә йөрибез Алла куйса. Алар шәй яшергә язсын. Әйе. Ой. Рашынап та бу инде пандемия белән халык та бераз хәзер читер концертларга бұқа башлады. Ләкин пандемиялар артта қалды деп ұшанабыз енді. Әйе, маскалар бітті бетті. Бітті. Бітті. Қазір бетін қызығы болады. Әлік маска үшін штраф соқтылар. Қазір маска кейі. Киген үшін. Әйе. Шуға көре маскын салдыңыз. Әйе. Ну, шада кісі де бар. Білесің мен. Білесің мен. Әлік мәйтем өтегі. Ескі киімдерден табайдық біз нәрсе? Оқша. Оқша табайдық. Ә қазір? Маска. 50 сом. Маска. Мына гирлянда кебек шығарған. Менің бүтінісінде де. Әйе. Мына ұзған жылдары алып киемін екен. Мында Hatta pijak деген ойынды қайдыр индір кәштім қайдыр барған үшін олар ішіне бәтем мұнда не ішіп мұсын ықында барса әне. Аңлашы әне құртқаларын ықында болса әме? Әне индір түгі концертлара кетірған нелер ішінен де шыға башады маскалар. Дәй шу? Өзімді аптырашта. Өзімді. Ақша көрінмей. Ақша ол жоқ, потому что ол жоқ. Так, не шейбіз? Так, резиленция сөйлестіресейді. Әгер де мен олшының мәлі. Йо. Резиле. Обижать итмиләр. Сен булшам ма? Йо. Ә син аларны? Ну, без тәртипләренә карап. Без түзәбез инде. Йо, Резиле, дөресен әйткәндә, мин теге гел Резилене ул шәйсәк поддержать итеп торасым килә инде янда. Резиле бик тойнак ул, бик сөйкемле, бик харизматичный кыз. Шуңа күрә, әйдә сораулар бирәбез, ул җавап бирер. Резиле, синең яраткан хоббиң нинди? Рәхмәт, Разиле. Китап оқырға яратам. Китап әйме, мен біздің түркімдә оның кебі китап оқушы жоқ. Ол мен шумған өзінің китабына. Ол мен бір баруда. Китап оқушы кісілер бар мұны? Бар. Барып жеткенше бір китапны оқып бітірген мүмкін. Так, ну алайса, әйтінде, ну кімнің ижаты, нәме кейден алайса. Достоевский, Толстой, Тукай. Юк, классик. Махдиев. Қоғыр оқырға. Фэнтези, фантастика, Донцова. Йо. Көбірек Ирек Майданы газет. Бар, бұлай тіге, драмаларда оқиым. Түрлісі бар енді. Түрлісі бар. Мен китапны нешік сайлайым. Мен башта кибетке кірем. Аха, так. Китапны ашам. Ортасын. Йоқ. Бірінші бетін. Так. Егер де қызығы екен, мен оны алам сразу. А, сен бірінші бетін оқып қарайсың башта? Йо, бірінші строчкасын оқып қарайым. Ну, әнші қошанара тиеш ол. Бірінші бөлік. Йо, жеңіл оқылса, мен жеңіл оқыла тұрған. Сен қатты авторларына қарап та тұрмайсың. Просто. Көбірек зарубежныйларын оқиым. Инглиз тілінде. Йоқ. Мен переводчик. Рус тілінде. Қызық. Да, әменім яратқан китап. Біз бір книжка. Біз бір? Бар мұны әлі алар? Бар. Онлайн тұғы мәлі қазы? Йоқ, онлайн да бит апасына. Апасына. Ой, бік қызықлы заманларда яшейбіз. Яра, біздің үш бітті кіріп бітті мұнда, емі? Ие, біз қазір нәрсе, ашып салабыз мұн тегіне? Біз тауық құшқаныңына кітабіз қазір. Аха. Әкім қоға қарар екен мұна, бұл қандыр енді. Так, бір нишәне асара керектерді білем мен, біреуге ғана ол бік не болыр? Зор болыр енді, емі? Ие. Біз и так екіге біле білем. Ана, әгер де бірінің зорына ейтсен, рулет деп әйтті, бітен аша кесеге де бола. Ие. Мұна бұл бік зор бұл, әсе. Так, ашабыз мұна? Ақыра, әйде бірер сынқы көрсеттік сәлі, уақыт бар бейт? Ну, біздің бұл адресің әткенде сынқылар біздің зор анды. 15, 20 минут барлық сынқылар ол, ну, несе сынқылар табысымыз. Бірер жерде, бірер жерде, сіздің ең бірінші көріші клубта, мәселен?
Келіп бәрелеміз бейді. Неде, қазір. Нәрсе деп айтамыз әлі. Бірақ, кішкене ғана промо ролик болашақ сіздің концертларыңызға. Башында ма? Ай-ай-ай. Мен шабандамын. Шарапжан. Ай. Келіп бәрелесің. Ya. Sen ne demeye berlesinsin? Kötüden kalan sayır gibi toda şavuk edinsin. Şarapcan Rudinki işittin mi? Bu akrağına menine tuğul ana. Bütün kozan işitti daşı. Şarapcan indi grubiyansin. Tıjı rabıtış bu şerejdeni kulturu. Ты должен нести культуру в массы. Кто бы говорил? Массын бар, культурын жоқ. Тоже меня. Да, я работаю в сфере культуры. Как говорится, несу культурные дрова в печь. Даст-то керек. Ярар, Шарапжан, мен өпкелемейм. Конкурс турында ишеттің ме? Конкурс ишеттім шуна нәсті. Ну как это нәрсе? Біз ең яхшы концерт программасы ясыйбыз. Так. Конкурста жиңебіз. Так. Hem ben Zaf Klub bularak Moğre'ye gittim. Maraşka, anda vabşeti ne? İn yakış artistka değil gani? Ну, дұрыс. Мен ең яқшысы болашақпын. Не зря же я закончила СГПТУ. Сіңдіріп оқығаның көрініп тұрар шығар. Атаңа рахмет айт. Тоғыз-оғыз ташымаған болса, алсында оқы бітіре алмайын. Ярар, сөз бұтқасын ясап етмәлі, бізге қазір шәп, шын артист керек. Бар, менің енді бір артист. Вот, Болат Байрамов. Рахмет. Мен Мореға барыға бір қашанда баш тартмамын ансы. Әйе. Жіберсеңіз, енді біздің шулай қызықлап башланып кетті. Егер де енді біздің... Тамашаларымызға... Әйе, біздің тамашаларын көресігіз келсе, біздің концертларға рахмет етіңіз. Қазанда қашан? Қазанда 12 апрель. Филармония концертлар залында. Міне, бірнеше күнде. Әйе. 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 Әйе шул. Әйе шул. Шулай. Билеттер әлі біраз бар. Шуңа көре кассада һәм билетонда. Қая? Тегінде. Қая теге билет. Хамман өзін қойғыртып тұр. Мен шапым кісіде билет жоқ. Оны шығып кеткен бит. Алла берсе келеміз. Ярар. Достар, біздің енді қазір Достар, шулай тірі біз қазір бірне қадар рекламаға кетешеді біз. Аңар шы, нәрсе айтам. Нәрсе айтасын? Біздің шып-шып табетінде бұл. Біздің аңын қажейіп сола біз. Әйде. Түрі біз. Онда сола біз тауығын, марковша, манаманы, сыр, хамда яшыр үләнні. Мотор деп түрі біз. Нәрсе келіп шыққанын сізге көрсетір біз. Анасын сізге әлі біз бір рубрикада әзірлеп қойдық. Так, шты әзір болығыз. Реклама. Тара-тара-там. MTV телеканалында тәмлі күрәш тапшыру деп айтамыз. Бізде қонақта бүгін Рами Жарапов һәм Разила Нұрмұхаметова. Дилма Хаметова. Білемін, қатарлы мен просто сөзім. Нешләр екен деп пен айтамыз. Нұрмұхаметова. Йо, арты келіп те тұрмай, соғып жығырған бар. Мен кері алып шығады осы орындарды. Рубрика сізге. Нендей рубрика? Импровизация. Сіз де театральды оқыған, сіз де юмористлар. Мына шо дебетке тағы да ауырлашалы. Әйе. Ожидание реальности. Мен сізге бір фраза айтуға тиіш болашақпын. Сізге шо фразаны қызықтырақ жіктер түгелләп тұрған. Дәвам етерге. Бітерге керек енді. Әйтмесек? Әйтмесек, мәселен. Ну, демек, біріңіз бар, айтуға тиіш бітінде. Мұнда сіз өзара ярышасыз. Яма, мен фраза айтамсыз, ақырын бір-екі сөз білен, есе бір сөз білен, есе екі сөз білен. Разила, сен айтмейсің, мен айтмейм, хан біздің неше болашақ. Әйе. Логично. Логично. Мәселе, осы. Жама, кстати, біздің шаурмалар әзір, біз қамнаны біраз қыздырып аламыз, бұл сырлы табада. Сырлы таба деп аталады. Грил табада. Так, айдаңыз бастаймыз, мәселе. Әйе, ол фраза бітсе, сіз менімен бейлі болсын. Мен шо деймін. Яма. Қойсаңызда бірінші жауап болады, фулк тәрсі, яма. Шарапжан деңгізге барғаш? Маскасын ұмытқан. Барғаш. Шарапжан деңгізге барғаш? Соққан ғой. Бұлды ма, бар ма варин артағам? Қойсыңызды қызығырақ бұлды, айдаңыз әлі. Йоқ, мен айтып барадым, но логичны бұлды соққайнырға барған. Шарапжан деңізге барғаш. Бір әр қызық әйе барғаш. Деңізге барғаш. Деңізге барған да,
и койтмаган. Ярай батып үлмәгән дип әйткәч. Там бер красапетка тапкан. Менә, менә. Хатын тыңлама. Солилис күлендә майкы сып аткан. Шарабжан Солилис күлендә майкы сып аткан. Ну Шарабжан батмаган. Батмаган, юк. Шарабжан, ну батып булмый бит анда диләр. Шарабжан диңгезгә баргач майыгын югалткан. Менә. Майыгын югалткан. Йо Шарабжан диңгезгә шумгач Мыйыгын югалткан. Логично, логично. Мен ішін, чынке ұланын... Ұланын, ұланын шуңдай, тігіндей. Ұланын тігіндей мыйы. Яр әркетті қалайса, алға таба. Сен бәйлі болсын әлі? Эй, бі қаты ойлама, яма керекті ғой. Мұнда қазір митсәк көтеп шыпшыға шақы сұтсақ. Анық әлі ауырты ойлама. Кетті. Рәзіле бұш табаққа қарап тұрғанда, Тағы бір қарап қойған. Май салып қойған. Май салып қойған? Әйе. Табаға? Әйе. Ярар. Бұш бұйты. Бұш бұйты. Майдан бұшларға керек. Ишеттің ма? Ишеттім шол. Бразилия бұш табаққа қарап тұрғанда. Қараңыз, қазір мен сізге өзгертеміз біразына берімді. Фразаны айтам. Сіз бірінші қатырды жауап беріңіз, әмі? Бірінші қатырды. Несе башқа келе, шол. Сөйлектік мән? Көп-көп варианттар тігі. Ола бетін әсебет әнна кидывайым дейлер. Хо-хо-хо-хо. Шулай болыр дей өлесің мә? Әйе, ну, юмор туғанда бетін шулай болар. Ну, кемнекен ішік туға бетін әлі бірат. Юмор бетін бала көбек. Мәжемәк, юмор әйе бек ауыр нәсел жемәк бетін шығар. Тек, кеттер. Рәзіле бұш табаға қарап тұрғанда. Май салған. Рәзіле бұш табаға қарап тұрғанда. Тамыр қарап қойған. Рәзіле бұш табаға қарап тұрғанда. Көкей қыздырған. Рәзіле бұш табаға қарап тұрғанда Көкей қыздырған шарап жан ашаған. Нормально. Кілгәш демек сенеке қызық. Құтамын, Рәзіле бұш табаға қарап тұрғанда Кире духовкаға тұрып қойған. Табаны. Әйе. Бұш табаны. Қарап тұрғанда Қарағанда табаға қараған ма? Әйе. Күштейдірген табаға. Нормально. Сенің тамашасы бар екен мұнда? Бар, хотя бұл күлі. Так, әне таған башқаны, таған башқаны қазір. Өзгертеміз. Шол. Так, кеттік. Болат тәмлі күрешке келгеш. Қар вақыт нәрседір сөйлей. Болат тәмлі күрешке келгеш. Рәзілені көрген. Нормал. Кстати, бүгін бірінші тапқа көрдім мұнда Рәзілені. Тәмлі күрешті. А болат тәмлі күрешке келгеш. Хаман сөйлей. Болат тәмлі күрешке келгеш. Тауық қыздырған. Болат тәмлі күрешке келгеш. Ай, ай, ай. Болат тәмлі күрешке келгеш. Ну, тәмлі күреш алып барған. Яра, болда кетік дальше. Алға табарамыз. Қоя тәа. Кибіткен. Тәмлі кибітке келген едім. Шикар біткен. Қоя ұн деп сұрадым. Әмеңе шикар берділер. Әйе. Қоя ұн деп сұрадым. Әмеңе? Көкей берділі. Кибітке бардым, қоя ұн деп сұрадым. Сұрадым, сұрадым да, өзім таптым. Қойдан? Кибіттен. Мне сверчки здесь. Менде сверчки? Кибітте, ұн сұрағаш. Так, кибітке бардым да, қоя ұн деп сұрадым. Әмеңе? Юқ дейділер. Білмеймін. Овар еді? Овар. Әде сіз әйтігіз. Әде сен қазір алдық. Нәрсе деп әйтем? Сен бірі фраз әйтіп. Мен әйтем ма? Қатнашамыз қазір. Рәзілерді. Йоқ, Рәзілер, сен бізге айталай сәйде. Біле, біз қатнашамыз. Бек зор рахмет, Рәзілер. Әде, сен алып барашы. Дегейді сұрау болды ғой? Сен алып барашы. Бірі Яңа ел біткәш, іске ел башана. Мен әжек тұрша керек, яңа ел біткәш, іске ел башана. Яңа ел біткәш. Ғаламет башланды. Құшындап келе башында. Яңа ел біткәш. Құшбабай ойнады, үшеп тұр. Яңа ел біткәш. Біз қамар мұнда әлі. Рахмет.
Өзгәрт аласың фразаны айда. Кеттік, кеттік. Сабан туй біткәш. Март айы біткәш. Март айы біткәш. Апрель айы башлана. Апрель айы башлана. Ана сабан туйда. Кибетә шикәр біткәш. Макарон җыя башлады. Кибетә шикәр біткәш. Ие. Халык писук ала башлады. Шикәр біткәш, писук калган. Кибетә шикәр біткәш. Шикәр кибетне япканнар. Кибетә шикәр біткәш. Әкиятта бітті. Шуның белән. Все. Рубрикада бітті. Бик актив юмористар болды. Бик актив юмористар болшықтық. Шынап та іс кеткеш. Достар, шылай тіріп, Рамиль хам... Разиле. Разиле. Дин Мухаммедова. Дин Мухаммедова. Рамиль Шарапов как-то не шықты жоны. Не звучит, а Дин Мухаммедова. Сана шо это концерта шо, он интересен. Без она... Дин Мухаммедова. Ярар, бірінші тапор там декрэш тавет әлесе. Ерек зәлі пышақ, нашу нелер сәкелім шықты. Әзір мен сізге, юмы-юмы кесіп ашысым келе. Кесіп қарағанша мен сізге, көрсетем нәрсә келіп шығарға тиеш еді. Иде. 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 Хәм ол. Хәм ол. Ол. Хәм ол. Бұламынды нәсті. Но шу бит инду. Шулай ол. Үш пішмақлы ғына. Үш пішмақлы нешіктер, ну. Ха, біз оны мұна бұл айтырып кесеміз. Ее, кесеміз. Ну, ішіндегісі шулық бит инде, бары бір мешкелі бит. Шулай, ее. Үш пішмақлы. Шулық, біз бит көңілі біз білен сиздік бит инден. Мына ішіндегісі нәрсе бола болады қазір? Ішіндегісі мына мен хамен қойып қарайын, мен бастап. Мен дұрысын айтқанда, үйде мынандай дәмді болсын болады. Менше үйде мынандай нәрсе пішірген жоқ еді, ләкин мында пішіргеш қа үйде де пішіресі келе. Разиле ауыз ит. Ярай тұр. Жұмыс бар. Жұмыс. Мен Разилеге баштана. Ят сәттен сен. Я, ошо-ошо. Ошо-ошо. Мен ішек сен былай, ну, менімше сенің аппетит дикшілер. Құрметті телевизор қараушылар, бүгін тәмлі кіреш, хәмінді біз ашыйбыз рәхәтләніп, ең мұхимы Бұлатның тамағы тұқ екен, менікі де тұқ. Шуның білән шол. Тара-тара-та. Әйбет бұл, Хамбет? Әйбет ма? Әйбет ма, әйбет бұл. Бұл әсім бұл. Әгер де сізге туған күндерге, тойларға, мен шошындай тәмлі ризықлар керек болса, біздің номеріміз 8937-610. Келеріз. Жәйебіз, шырәбіз. Жәйіліп кетіп шырәбіз. Резіле... Біз әле күтіп тұрамыз. Әйде, Резіле. Біз ғымыр-ғымырге аппетитіңе алдың сәп. Болды-болды. Болды. Та қазір. Шене бітірсін мен. Бала шене бітірсін емі. Әйе. Йот-йот, еме қолдырма. Болды. Формасы дұрыс түгел. Әйе. Қоян білесің де ондай формада. Әбәлкім алғаным ондай. Ну, ғылыммен іш пішмақны бізде бұлай ясамайлар бетін. Жоқ енді бізде. Егер де біз мына мындай мындай бір көрсек, біз мына бізде мына шоу бізде шаурма дейді. Әйе. Ә, іштелігі бит шол. Іштелігі шол, әйе. Разиле бірінші тапқыр келе. Бірінші тапқыр келе. Оған көп мәртебелері бар енді. Разиле, ойлап ойлап тұрдық та. Тіге телевизион тамашашыға да біз таба жіберерміз. Шындай ұқ табаны. Біздің тапшырығымыздан генерал спонсор болған Көкмара металлсауытсы базаводынан. Чынке анда шығышылар, олар жетекшілерін, оларның күмірләрі кейін. Олар бік яқшы завод, кейбітлері міне деген, ассортимент міне деген. Біз бұлат біле ойладық та? Ойладық та, айы. Йоқ, телевизион тамаша шыға да жіберіміз бір мүмінә бір табаны. Амынсын, сен абыл әгітерге болдық. Өші бұлан мүмінә? Йоқ, Әр бір Көкмар атабасының басында мен әшінде Made in Russia ғам Көкмара деген мен әшінде логотип әзілған емі. Мұнсы бір, мұнсы екен. Әгер де анды-мынды сеңа да әшінде таба керек екен, барасың Көкмараның фирменіне кебетлеріне. Ол демек қоя? Яйса, сен интернеттен бік яқшы қолғанасың бе? Әйе. Семет, атының қасында да бар екен. Микантакта да бар, тик-токта да бар, 100 грамм да бар. Бүтін жерде бар екен сен. Міне,
интернетке кересің да заказ бересің, жейсің де барасыз кибиттеріне. Мына екінші жолы алдағы қошан гастрольге шығып кетесіз, Қазан концерт алдынан. Машинаға барып тоқтайсыз да кибитке. Полюхина демейді. Филармония. Мына шунда 200 метрінде. Шаби деймін, мен 200 метрінде мына шунда ол кибиттің ана Павлюхин орамы 114. Hem konsertten bulan şarkta küp artistler indi. Kalender taratkan vakitte sen biz problem taba taratasın. Satılasın taba taratasın. Mansever Mansevike Rehit Zorgu Urama 11 B adresi boyunca Gorki Park Söyde Uzak'ın birinci katında ornaşkan. Şulayok Muşin Urama 23 B bu kvartalda yaşayışlar için. Şulayok Sos Gort yaplarında avet izleşen yaşayışlar için. Leningradski Urama 27 adresi boyunca ornaşkan ul кибетлер. Хам Кукмарада да фирманың кибетләре бар. Хам гумен өзегезнең башка шәһәрләрдә дә сез таба аласыз. Әйткәнемчә, ләкин карагыз иң беренче менә шундый Кукмара дигән фирманың логотипы да бар ишеме. Остерегайтесь от дела к тебе поехали. Это это это. Бар әле аларның Софи дигән яңа линиялары, ул аның белән хәтта менә мондый индукцион плитәдә дә, газ плитәсендә дә һәм электр плитәсендә дә шырып була. Приватном. Менә сезнең Разил әкебе. Сказал, больше не сказал. Бик зур рахмат килгәнегез өчен. Булат, сиңа рахмат, чын күңелдән. Мин бик күңелле булды, бик кызык булды. Ничә тапкыр булганым бар, ләкин бүген кунакта беренче тапкыр. Бик зур рахмат. Дин Мөхәммәт. Дин Мөхәммәт иде. Бразилия, бу сине кем? Бик зур рахмат. Әмма чыккач менән Рамилете, давай, безнең үйгә. Бүлешәбез. Юк. Юк. Дигенем. Юк, мен сырага да куркам инде. Колымда таба булган килеш. Ярар, достар, шуны белән шул, бездә бүген кунакта Шарапов шоу. Шарап шоу төркемінің артистлары. Артистлары. Шарапов өзі, Рамил. Хәм Разиле. Хәм Разиле дин Мөхәммәтова. Концертларына ерегез, концертларына барыгыз, өзім де барам. Менә мен инде почти шақырдылар, почти әлі билеті ғана юк. Барып көресім килә. Әйттім бит, сорый деп. Филармонияда дегіз бит, мен бірінші әтінде. Әйе. Қасында әлі билетлер сізге табамыз. Да. Полный процент, 100% загрузка. Әйе, кірсең, әрі қазір. Ат. Ятып бар яласыз. Тәмле яшик, тәмле яшик, тәмле керәшін қайратына сайын. TMTV телеканалынан күзәтіп барық. Сау болыңыз! Пока-пока! Пока!